Myaka, ũmũnthĩ twĩ na kasikũkũ ka kũadhimisha myaka 25 Ĩla bomb blast. Kuma bomb blast yekĩka va Ilovi. That was back in 7th August 1998. 98. 98. 98 waĩ class ta kĩva ũsitano yu? Kana nĩ waĩ minĩte school? Naĩ first year. Hey. First year aja? Kole. My medicine. Nĩ kwani kwa hiyo endeni? Nĩ sana kwa kwĩte ta yo. My medicine. Ona ti journalism. Medicine. Medicine. Yes. Nĩ 98 na ijawe. Nĩkenda nĩsolika. Hii nĩ twaĩ nasarĩ 98. Nĩkenda nĩsolika. Na Nairobi. Waĩ woki Ilovi? That day, waĩ Ilovi? Na Ilovi kwa bro. Na Ilovi kwa bro, it was Wĩsĩ, ĩla bill ĩtaiwe va mbunge ĩ. Ya andũ kũritaya yu. Ĩĩ. Kwa bill ĩsu nĩ kũkwa. Stano nĩ kũkwa affect. Nĩ kũkwa affect mũno. Mwangoja naiva. Ĩĩ. To be very sincere, US Embassy yaĩ vau vaĩ kwa bomb blast. Nona, opposite Churchill's. Ketha nĩ mwĩsĩ Ilovi na Ilovi nĩsĩ mwĩyĩsĩ. Andũ angĩ takwa mokie yona mena manyokĩla lelo. Ilovi mwĩyĩsĩ. Opposite Churchill's, US Embassy. Ebu. Ambassador ĩvinda yu etawa Consolata Rice. Aĩ mũndũ mũka. Aĩ, bomb blast yĩkĩka. Yĩkĩki masaa ta aya yu. Atĩ yu. Ĩĩ, yeah, bomb blast yĩkĩka. Rice, ambassador, aĩ katika ovisi wa Joseph Kamotho. Kamotho ĩvinda yu e Minister of Education. Ekaiti mũtwae mbola. Pau Cooperative House. Yeah. Na yakũtavya andũ aingĩ nĩ more than 200 people nĩmakwie, na more than 5,000 nĩmaumĩa. Maumĩa. Ngũlikana nĩ katika area ĩngĩ, another radio station. Nĩnaũjie kĩveti kĩmwe kĩla kyũngamĩe consortium yo, ĩno ya the victim, kĩtawa Caroline Muthoka. Ĩvinda yu aĩ mũito. Ĩvinda ĩsu ya bomb blast. Yeah, ĩvinda ya bomb blast. Yu kana kala kasiwe ĩvinda yu, yu kena 25 years. Wow. So, rest in peace, lakini US Embassy nĩkyo naekie kũtethya andũ asu, the victims. Yeah. Wĩsĩ, thĩna ũla walikile nthĩnĩ wa maĩvĩle, kana mĩvĩle ya ene nthĩ aya. Na nĩvo ũkwona ve nzama ya mbunge ya Senate, yeah, ĩtongoew'e nĩ senator wa kaunti ya Masakũ, Agnes Kavindu Muthama, ĩla yĩendee na ũsukuma kũkĩthya kana Akenya ala maafektiwe ĩvinda yu nĩmaĩvwa. Yeah. Nĩsĩ ene nthĩ ma nthĩ ya US ala maumĩie ĩvindanĩ yu nĩmaĩviwe. Lakini Akenya mayaĩvwa. Mayaĩvwa. Na ũkasisya nthĩnĩ wa ĩla manatwaĩĩsye mboya ya Jumamosi. Manaĩkĩte t-shirt na njamba ĩnaandĩkĩtwe Kenyans Life Matter. Matters. Nũkwona? So no ũseo at least silikalĩ ya Kenya na ya America ilikĩlĩle nĩ kenda andũ ao maĩvwe. Maĩvwe, yes. Nĩwĩsĩ maybe thayũ nũtũngĩwa. Lakini mbesa ũkamanenga mbesa maybe nĩ ũtũngĩwa. Yeah, yeah, at least. You can never pay life. Ndwĩvĩsya thayũ. Yeah. Lakini ĩ support. Ĩ support. Nĩmambie kwamba kũsupportiwa kĩ medical bills, yeah, malĩu, makanenga tũtoken twa school fees, syĩndũ sya mũthemba ũsu, lakini syoki, syoki, ithelete, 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 nĩtena ĩngĩ. Yeah. So, nĩkwatia Ministry ya Foreign Affairs, tafadhali. Yeah. Basi sio nĩmatonya kũtethya victims ici. Nĩ mbingĩ. Yeah, nĩ mbingĩ. Ila syaminie kũaffect. Ĩĩ. Na especially i syana ila anya maĩ aito. Yeah. Ĩvindanĩ yu na sya survive. Ĩĩ. Na syĩ thayũ, onasyo itethyo. Thank you. Haya, Matter Sport. Yeah. No, nĩ